Nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Nyob rau sij hawm hmo no ces kuv kuj yog rov qab npaj tau ib txoj dab neeg coj tuaj tham pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Es nyob li txoj hnub no, nws ces kuj muaj lub npe hu hais tias zaj muab tub txo no na. Es nws kuj yog ib txoj dab neeg uas tshwm sim ntev ntev kawg nkaus los lawm thiab. Es nyob li txoj no ces kuj yog ib tug npawg uas nyob rau sab Xam Tawb ntawd na, es nws kuj yog muab tuaj rau kuv piav thiab. Es nws kuj hais tias nyob rau txoj no no ces tshwm sim nyob rau ntawm lawv lub zos Phoom Hoos no na. Mas kuj tsis paub tias thaum ub Hmoob nyob ne Hmoob ho tis npe hu li cas, tab sis los rau xab maim no ces Nplog ho los mus nyob ces Nplog muab tis npe hu ua lub zos Phoom Hoos lawm no na. Ces nyob rau hauv lub zos Phoom Hoos hauv no ces txawm muaj ib khub niam txiv. Mas khub niam txiv ntawd tus yawg ntawd peb tseem nco qab tau nws lub npe zoo zoo no na. Ces tus yawg ntawd hu ua yawg Kim no na. Ces yawg Kim ntawd mas nws yeej muaj cov ntxhais coob thaj tsam li ntawm tsib rau leej ntawd. Tab sis cov ntxhais ces kuj yog cov hlob du lug xwb, cov ntxhais cov mus muaj neej lawm los kuj muaj, ho tshuav li ib ob tug tsis tau mus muaj neej los yeej tseem nrog yawg Kim nyob. Nyob los mus txog rau lub sij hawm puag tom qab no yawg Kim ho mam li muaj ib tug tub no na. Tus tub ntawd ces yawg Kim kuj hlub hlub kawg nkaus, yawg Kim muab tis npe hu ua me Txos no xwb no na. Ces tus tub Txos ntawd nws loj tuaj ces kuj yog ib tug me nyuam tub hluas uas mloog mloog lus kawg nkaus, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 80 xyoo. Ces yawg Kim yeej laus tsawv lawm thiab yawg Kim mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau nruab zoov nruab tsuag los yog nruab dej nruab nqhuab los tus tub ntawd yeej liag nraim yawg Kim los nrog nraim yawg Kim xwb no na. Ces nyob nyob los mus muaj ib hnub lub niag sij hawm ntawd no ces twb yog lub niag sij hawm 7-8 hli ntuj qhib tshiab, dej loj loj dej daj daj ntawd kawg nkaus lawm. Ces yawg Kim txawm hais rau yawg Kim tus tub Txos ntawd tias, Me tub, tsis muaj zaub rau koj cov muam noj thiab koj niam nej noj lawm. Hnub no koj txhob mus dab tsi, wb khawb cov cua nab kom ntau ntau, hnub no kuv yuav coj wb mus nuv ntses no na. Mas nyob rau ntawm lub qab zog Pho Hoo ntawd no ces txawm muaj ib tug dej loj tsawv thiab no. Tus dej ntawd no mas txawm lub caij ntuj qhua dej ntshiab ntshiab ntawd los tus dej ntawd yeej mus kwm hla nyob rau tej ntxhee ces tus dej ntawd yeej txij nkaus pob tw los yog ib nyuag dhau zog rau duav ntawd. Tus dej ntawd kuj yog ib tug dej tag taag kawg nkaus li thiab. Nyob rau ob sab ntug nws kuj tsis muaj pob zeb pob ca loj loj thiab, nws kuj yog tej nyuag ntsiav zeb ua dog ua dig, tej nyuag pob zeb txij li xwb pwg tej ntawd xwb no na. Ces yeej muaj chaw zoo ntau vam kawg nkaus thiab chaw zaum nuv ntses los yeej muaj. Chaw taug tus dej ntawd los yeej zoo zoo taug kawg nkaus thiab no ces tus yawg Kim no txawm hais rau tub Txos li ntawd ces tub Txos nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd tub Txos txawm mus khawb tau cov niag kaus poom ntses no na, ib kaus poom ntses cov cua nab ntawd ntag. Ces tub Txos khawb tau cov cua nab ntawd txaus ces yawg Kim thiab tub Txos nkawd txawm tuaj mus nuv ntses no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces yawg Kim thiab tub Txos nkawd txawm npaj tuaj mus rau yav sawv ntxov ntawd no. Ces ua li cas lub sij hawm nkawd tuaj txog rau puag nram tus dej uas qab zog Pho Hoo nrad ua cas dej kuj tsis yog tus dej me me lawm no na, cas dej loj tsawv npoos tej me tog khaub tog tsuag mas ntaus yim daws rau tej qhov uas dej nkhaus xwb. Ces ua li cas yawg Kim txawm hais rau tub Txos tias, Ub, me tub, pom nuv lawm ne, dej loj loj li no xyov puas yuav muaj ntses tom no na. Ces nyob rau thaum no tub Txos txawm hais rau tub Txos txiv uas yog yawg Kim ntawd hais tias, Txiv, ntev ntev wb mam li tau tuaj thiab, kuv twb khawb tau cua nab ntau ntau ces no wb kav tsij nuv. Ces nyob rau thaum no yawg Kim no mas yeej nqa lub niag vas nrog yawg Kim nkawd mus thiab no. Ces yawg Kim txawm hais rau yawg Kim tus tub Txos ntawd los yog hais rau tub Txos tias, Me tub, koj nuv nyob rau ntawm lub pob zeb ntawm no es koj zaum twj ywm saum lub pob zeb no nuv xwb na. Es wb twb nqa npev ntau ntau thiab, yog tias npev daig hauv lawm xwb no ces kav liam txhob dawm, rub yog hlua tu no ces ho muab tus tshiab coj los mus khi nuv xwb. Es koj kav tsij nuv ho kuv ces kuv laj laj zaum nuv ntses ces kuv maj mam xuas vas ntaus na. Kuv maj mam xuas vas ntaus qhov no rau pem ib pliag kuv mam li los. Ces nyob rau thaum no yawg Kim txawm hais li no tag rau tub Txos no na, ces yawg Kim txawm cia li kom tub Txos nce mus zaum saum lub pob zeb saud nuv ntses. Ho nyob li yawg Kim no ces kuj xuas lub nyuag vas ntawd ke ntaus, ke sua, ke ntaus taug dej nce toj rau pem lawm. Ua cas yawg Kim los txog rau ib ntsujab muag pem no ntsia mus tub Txos yeej nyob rau nram lub pob zeb nrad yeej nuv ntses thiab. Mag ntses mas yeej qw qw rau yawg Kim tias, Ub txiv, mag ib tug los. Mas mag tsawg tus yeej qw rau yawg Kim li ntawd no na. Ces yawg Kim los kuj xav tias tub Txos los twb yog ib tug tub mloog mloog lus kawg nkaus thiab, yus hais li cas ces yuav li ntawd xwb, tej zaum nws yuav tsis mus da dej li ntawd no na. Ces ua li cas yawg Kim twb ho ntaus ntaus ntses ntawd los ib nyuag pliag ze thaj tsam li ntawm 20 los yog 30 nas this rau pem no yeej hais tias ntes tsawv lawm thiab no los mas. Ces yawg Kim los kuj ev lub nyuag pob tawb tsis loj thiab, lub nyuag pob tawb thaj tsam muaj li ib nyuag lus tawm xwb. Ces kuj yog mag mag cov niag ntses npib thiab ntses ub ntses no ntawd ces twb ho puv puv lub nyuag pob tawb ntawd lawm thiab no na. Ces ua li cas yawg Kim ntaus ntaus ob peb vag rau pem toj, ua li cas yawg Kim ntsia ib nyuag qho tsis deb los rau nram no cas txawm pom ib tug ntses ntab no na. Tus ntses ntawd no mas yeej loj tsawv thiab, thaj tsam li ib xib yog cov ntses pam phoob uas cov ntses loj loj ntawd ntag no. Ces ua li cas tus ntses ntawd txawm cia li ntab ntab los mus rau nram no, ces yawg Kim los kuj tsis nco qab ras txog thiab. Yawg Kim txawm xav tias, Ub, niag dej nro nro no thiab cas twb pom tsis tseeb, xyov yog ntses los yog li cas, tab sis mas ntsia tus ntses ntawd ces yeej yog ntxim yog cov ntses pam phoob loj loj ntawd lawm ntag. Ces nyob rau ib tsam nag hmo los yog li cas leej twg ho lam tuaj pov nplaum rau qhov twg ho muaj ntses tuag li no ntab los xwb lauj, yog lawm ntag lauj. Tej lawv tuaj pov nplaum es lawv muab tsis tag, hnub no dej loj loj li no ces nws ho mam li ntab tuaj, tab sis kav liam mas dej loj loj thiab nro nro lawm ces kav liam. Ces yawg Kim txawm xav li no xwb ces yawg Kim txawm cia li rov qab ntaus ib ob vag ntxiv no na. Yawg Kim txawm ntaus ib ob vag ntxiv ces puv yawg Kim lub pob tawb ntawd tag lawm thiab yawg Kim los kuj dam tau ob peb nyuag res nroj coj los mus chob chob cov niag me nyuam ntses ntawd rau ntawm res niag nroj ntawd kuj tau ntau tsawv lawm thiab ces yawg Kim txawm xav tias, Twb tau ob peb tug lawm thiab kuj ho tshaib plab tsawv lawm thiab ces kuv mus rau pem nram tub Txos seb tub Txos ho nuv puas mag, yog tias tsis mag lawm no ces twb tau ob peb tug thiab ces twb tau ib qho nyuag zaub noj su lawm thiab ces rov qab mus tsev xwb lauj. Ces yawg Kim txawm xav li ntawd ces yawg Kim mam li los, ua li cas yawg Kim los txog nram no tub Txos tus pas npev thiab tub Txos lub ris thiab lub tsho txawm muab hle pov rau saum pob zeb saud, ho txawm muaj ib tug npev tsuam lub niag pob zeb rau saud kom dej tshoob es tus npev txhob poob rau hauv dej no na. Ces ua li cas txawm cia li tsis pom tub Txos li lawm no na. Ces thaum no yawg Kim los txog ua cas pom tub Txos cev khaub ncaws thiab khau nyob rau saum pob zeb saud, tiam sis ua li cas ho tsis pom tub Txos lawm no na. Ces yawg Kim mam li los nrhiav tub Txos thiab mam los hu tub Txos ces hu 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 taug dej nqis hav rau nrad ib pliag, ho rov hu taug dej nce toj nrad los, thiab kuj ho muaj ib tug me nyuam kwj ha kuj ntws tsis tshua loj pes tsawg thiab. Lub caij ntuj los nag loj loj no ces kuj tab tom yuav luag txij hauv caug los mus tshuam rau ntawm qhov tub Txos zaum tsis deb thaj tsam li ob dag los yog peb dag rov qab rau nram hav no xwb. Ces yawg Kim txawm los mus taug tus dej ntawd los ib nyuag pliag pem toj no, yawg Kim xav tias tsam tub Txos ho nuv tsis mag ntses, tub Txos cov cua nab tag los yog tub Txos ho nuv tsis mag ntses ces tub Txos ho txawm xav tias yuav dawj kab pum raws tus dej ntawd no na. Ces yawg Kim los mus nrhiav tus dej ntawd thaj tsam li ntawm peb plaub caug mev deb rau pem no los yeej tsis pom tub Txos dawj pob zeb los yog ua hneev taw ntub dej los rau pem no li ces thaum no yawg Kim mam rov qab los mus txog rau ntawm tub Txos rooj npev ntawd. Yawg Kim mam li los mus quaj los mus qw hu tub Txos ntawd. Ces nyob rau thaum no yawg Kim mam li xav txog tias, Ub, ua li cas puas tas kuv khwb khwb ntses mus txog rau pem toj pem twb pom ib tug ntses loj ntab pem los mus. Tsam ib pliag niag me nyuam no tsis txim txiaj tus ntses ntawd ntab los me nyuam cia li ua luam dej mus muab tus ntses ntawd lawm. Dej loj tag npaum no, tej me cav mas tsuas pom ib sij tshoob ib ya los mus no xwb es yuav ua cas lauj, yog tsis pom kuv tus me nyuam no ntshe yeej yog kuv tus me nyuam mus muab tus ntses ntawd tej zaum kuv tus me nyuam poob dej lawm xwb no na. Ces yawg Kim mam li ras txog li no ces yawg Kim mam li muab tub Txos cev khaub ncaws ntawd sau nqa los thiab yawg Kim mam li ev yawg Kim lub pob tawb ntses ntawd thiab kwv lub vas saum xub pwg los. Yawg Kim ces quaj luag laws los mus rau puag pem zos no xwb no na. Mas nyob rau nram ntug dej nrad los rau pem zos no ces kuj tsis deb thiab, muaj thaj tsam li yuav luag ib lav ntawd xwb. los yog ib hlav kev ntawd ces ti nkaus nram tus dej xwb no na. Ces Yawg Kim los txog Yawg Kim mam los quaj log lawm los mus hais rau Yawg Kim tus poj niam uas yog pog Kim ntawd tias, Ub, koj niam lauj, kuv tsis txim txiaj kuv coj tub Txos wb mus nuv ntses mus txog nrad kuv ho tsis coj tub Txos nrog kuv ntaus ntses thiab kuv ho tsis nrog tub Txos nuv. Es kuv ho xuas lub niag vas no khwb ua ntej rau pem kuv kom nws kav tsij nuv twj ywm ib pliag. Yog tias tsis mag lawm no ces kuv khwb ntses txaus ces wb los xwb. Ua cas kuv twb khwb khwb ntses tuaj txog ib nyuag zem muag rau pem no ib nyuag qho deb tsawv tub Txos twb nuv mag ob peb tug ntses thiab. Mas tsawg tus mas nws yeej qw hu kuv thiab yeej dhia zoo siab rau saum los pob zeb tias mag ib tug lawm os txiv no rau kuv. Ces kuv txawm xav hais tias nws twb nyob nws li ntawd ces kav liam kuv ntaus kuv ntses los mus pem toj no ib pliag kuv mam rov qab los coj nws wb los tsev no ua li cas. Ntaus ntaus ntses los txog rau pem no kuv xuas hauv pob tawb twb puv twb tsis muaj chaw ntim lawm. Ua cas thaum ntawd txawm cia li pom zoo li muaj ib tug ntses loj no na es ntab hauv dej los mus zoo li leej twg pov nplaum los yog tuaj tua nplaum es tus ntses twb txhav txhav lawm thiab tus ntses ho ntab los mus ces kuv xav tias niag dej nro nro thiab dej loj loj ces kav liam niag ntses ntawd li cas los ntshe twb tuag tau ib ob hnub no muab tau los xyov pom zoo noj no ces kuv txawm thab nim mus muab niag ntses ntawd. Ces ua li cas kuv khwb khwb ob peb vag ntxiv twb ho puv pob tawb thiab kuv ho dam tau ib nyuag pas coj los mus chob chob cov nyuag ntses cia. Ces kuv mam li ras txog hais tias tshaib plab tsawv thiab twb ho tau ob peb tug lawm ces rov qab los mus nram tub Txos seb tub Txos nuv puas mag ntses li cas. Yog txawm tsis mag los kuv twb xuas vas khwb tau ob peb tug lawm ces wb coj los ces twb txaus peb noj ib pluag su lawm ces kav liam. Ces ua li cas koj niam, kuv los txog nram no tsis pom kuv tus me tub Txos lawm os, los txog ces tsis pom wb tus me tub Txos lawm. Pom txog cov khaub ncaws hle rau saum pob zeb thiab pom nws sab khau xwb, ho tus pas npev mas yeej muab tsuam pob zeb zoo zoo cia. Ces kuv nrwb tag nrho ib ncig ntawd rau nram qab thiab taug tus me nyuam dej me ntawd los rau thaj tsam li 30 tawm mev pem no los yeej tsis pom tub Txos li. Es koj niam lauj, ntshe kuv coj me nyuam coj mus ua poob dej lawm os koj niam no ces Yawg Kim quaj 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 rau pog Kim no na. Ces nyob rau thaum no pog Kim los txawm muab Yawg Kim cem cem tias, Ub, koj txiv ua li cas koj twb tsis yog me nyuam yaus lawm sab, koj twb yog ib tug neeg laus es mus txog nrad tej me nyuam mas yeej txhoj puab li cas los yeej muaj, yeej mloog lus li cas los yeej muaj, tab sis koj yuav tsum xav hais tias ib sij huam xwb es nyob rau tsam ib pliag me nyuam ho poob li ntawd rau hauv xwb es dej loj tag mus ntawd yuav ua li cas pab tau, koj yeej tsis xav txog li no li los. Ces pog Kim muab Yawg Kim cem ces Yawg Kim quaj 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 quaj, pog Kim thiab Yawg Kim nkawd ces muaj tib tug tub Txos ntawd xwb no na, ces nkawd hlub hlub npaum nkaus hlub lub qe xwb ces ib me niam txiv ces sib qawg quaj xwb lauj, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Ces ib me niam txiv ces sib qawg quaj xwb ces tsis tau li lawm lauj. Ces nyob rau thaum no twb tau ib hnub ntawd tav su los mus rau yav yuav tsaus ntuj ntawd, ces Yawg Kim mam li los hais Yawg Kim cov kwv tij ob peb leeg ntawd no na nrog Yawg Kim lawv mus nrhiav Yawg Kim tus tub Txos uas yog poob dej rau nram tus dej puag hoo nrad. Ces ua li cas lawv mus txog tus dej yeej ib nyuag nqig zog me me lawm thiab, tiam sis tus dej ces daj rhuv li qub xwb, yeej ntsia tsis pom qhov twg li, tsuas hnov dej mas tsw nyoos ntxiag xwb. Npau npua mas tsis paub hais npaum nkaus npua qav tsw nyoos ntxiag rau tej tsem dej nkhaus xwb ces lawv txawm hais rau Yawg Kim tias, Ub, Yawg Kim lauj, dej loj dhau lawm tsis pom qab yuav nrwb koj tus tub li cas los ces koj ua siab ntev thiab neb ua niam ua txiv los ua siab loj thiab. Es cia rau tag kis neeg kis seb lub ntuj pom ib nyuag tshav ntev zog tus dej no pom yau zog peb mam li kawg tuaj nrhiav xwb. Ho tsis li ntawd ces peb los yeej tsis pom qab xawb li no na. Dej los nro tag npaum li no koj txawm nqis rau hauv dej los koj yeej tsis pom hais tias tub Txos nyob rau qhov twg. Es yog tias tus dej kom ib nyuag nqig me me ntsis txawm nro los tus dej no yus ib txhis paub ces mam li tuaj xuas xwb los yus yeej paub kawg. Ces Yawg Kim ces quaj luag laws xwb, Yawg Kim ces hle ris hle tsho yuav dhia mus rau hauv dej ces cov kwv tij muab Yawg Kim rub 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 tsum, koj tus tub tuag tsis tuag los twb tuag lawm, koj tseem dhia mus hauv tus dej loj tag npaum no kom koj tuag ntxiv thiab los. Twb nruam sim ib tug lawm yeej tsis xav pub nruam sim ob tug li, li cas los ua siab ntev thiab peb cov ua kwv ua tij los mam li pab koj kom kawg tswv yim thiab no ces ntxias ntxias Yawg Kim li ntawd no na ces Yawg Kim thiaj zoo siab ces Yawg Kim thiaj rov qab nrog cov kwv tij los rau pem tsev no. Ces Yawg Kim los txog, Yawg Kim lub siab tsis kaj siab tsis hwm li lauj, Yawg Kim thiaj tau los mus hiv lub yeem twm no na. Los mus hiv lub yeem twm, txawm zoo thiab phem los thov kom nrhiav pom tus tub lub cev coj los ua dab ua qhua xwb, dab tsi tom ntej tom qab mas tsis tau hais no na. Ces Yawg Kim los mus txog hmo ntawd ces pw kiag rau tag kis sawv ntxov tsees ntawd twb tsis tau pom kev huv, Yawg Kim twb mus hiv kiag lub yeem twm loj loj li ntawd hlawv ib teg xyab mas ncho pa auv niab xwb. Ces dhau plaws hnub ntawd los mus rau hnub thib peb tag kis ntawd ces Yawg Kim cov kwv tij rov qab npaj zoj zeeg tuaj hais Yawg Kim. Los yog Yawg Kim mus hais Yawg Kim cov kwv tij ntawd ces lawv txawm sawv daws rov qab tuaj mus nrhiav tub Txos no na. Ces nyob rau hnub thib peb ntawd lawv tuaj txog rau pem nram dej ces tus dej kuj yog nqig me me thiab tus dej twb yuav ntshiab lawm, yeej ua kua ntxhais taws rau ub rau no kom pom rau qab thu kuj tsis pom, tab sis mas lub pob zeb twg yog nyob ntiav ntiav thaj tsam li ib nyuag dos rau saum nplaim dej no ces yeej pom pob zeb dub lus lawm thiab. Tab sis mas nws tsuas yog hais tias tus dej nws tseem txho txho xwb no na, ntsia tsis tshua pom qhov twg xwb. Ces cov kwv tij muaj li tsib rau leej mam li nrog Yawg Kim tuaj nrhiav Yawg Kim tus tub Txos ntawd ces lawv mam li plom dej rau pem qhov tub Txos poob pem no. Nws kuj plom pem no, lawv cov me kwv tij txiv tub mam li sib plom pem no los mus sib nkag dej pem no, seb puas pom tub Txos daig rau qhov twg no. Los mus thaj tsam li ib nyuag tsev dej nkhaus rov qab yiag kiag ces txawm muaj ib lub nyuag qab zeb qaij tsawv ces cov dej txawm pheej los ntaus yim rau hauv no na. Ces nrhiav qhov txhia qhov chaw yav pem tub Txos poob pem yeej tsis pom, lawv yeej nrwb rau puag tej qab thu dej yeej mus xuas thiab yeej mus taug tej ntug dej ntawd ze thaj tsam li ib xuab moos rau pem qhov tub Txos nyob pem no. Tib no ces Yawg Kim ib tug kwv txawm hais rau Yawg Kim tias, Ub hlob, peb twb nrhiav ib xuab moos ntau no twb tsis pom lawm thiab ces peb ua no, peb txiav txim siab taug dej qhov no rau nrad seb tub ho puas mus khuam qhov twg xwb. Ho yog tsis yog li no ces yeej tsis pom li lawm na. Ces lawv cov kwv tij mam li thiab Yawg Kim los mam li taug dej pem los mus rau nram no tsis deb xwb, ib nyuag tsev dej nkhaus rov qab ncaj kiag ces tus dej txawm muaj ib lub qab zeb khoob loj tsawv no na. Ces cov dej dhau rau nrad tiam sis kuj ho muaj ib ceg dej me me pheej ncaim rau tom pheej qab mus ntaus yim rau tom, yuav tawm los dhau pem no dej ntaus rov qab rau tom lub qab zeb tod lawm no na. Lawv cov me kwv tij nrhiav txhua txhia qhov chaw yeej tsis pom li, ua li cas lawv txawm los mus txog rau pem nram lub qab zeb no ua li cas txawm muaj ib tug kwv tij uas tsis yog Yawg Kim lawv cov kwv tij ib xeem Hmoob ntawd tiam sis yeej yog cov kwv tij nyob ua zej ua zos rau lub zos Phoo Hoo hauv. Los txog rau ntu pem toj no ces yawg mob plab no na, ces yawg txawm tias cia lawv maj mam plos qhov ntawd rau nrad, dej teeg tsawv thiab ces cia rau lawv plos yawg mus plob sab rau. Ces nyob rau qhov ntawd kuj yog ntxhab nplav rau saud, lub niag qab zeb ntawd mas yeej sawv ntseg ntsees npaum nkaus twb cog ib tug niag tswg xi mas rau nrad no na. Ces yawg mus tso quav rau saud cas yawg pheej pom lub niag nrab qaum daj li daj li. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd cov dej twb ntshiab lawm no ces yawg mus plob sab rau saud ua li cas txawm pom zoo nkaus ib tug neeg no na, khoov voos ho pheej kiv mus kiv los ntawd. Yawg mam li tias, Ab, ua li cas kuv nyuam qhuav nce tuaj zaum no xwb, pab me nyuam qhuav nyob rau tsev dej nkhaus pem xwb txawm siv los txog nram no thiab ne? Ces yawg mam ntsia tseeb tseeb ua li cas pab me ho mam taug dej qw hib huaj hoj ntawd, yawg mob plab tsawv thiab ces yawg kuj nce tsis deb thiab, ib nyuag qho pem toj tab sis mas ntu dej ntawd ces nws ho nkhaus rov qab rau sab tod lawm. Ces lub qab pob zeb ntawd ho nyob rau sab tod, ho yawg nyob rau sab tim ntu dej nkhaus tim no ua luj tshib ntsia ntawd rau tim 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 no na. Ces yawg mam li sawv tsees pem hav, plob sab pem hav zoov pem los txog ntua, yawg mam li tias, Ub, nej tsis tas plos lawm, tsuag tsuag peb mus xauj nrad saib puas yog lauj, kuv pom ib tug daj li pheej ua luam dej mus mus los los nrad. Kuv xav tias yog nej no tiam sis mas ua cas nej ho los txog no xwb, ces peb mus xauj tus nrad saib puas yog rau. Ces lawv mam li khiav tsuag tsuag txiav phab niag pob tsag ntawd los mus txais dej rau tom no ces mus xauj ces cas ho yog tub Txos no na. Tub Txos poob dej tau peb hnub ntawd ces ub, tib tug tsam tsam plab ces zais zis mus nkaus plab qav xwb, tab sis mas ho tsis yog tias ntxeev tiaj no na, tib tug khwb rwg ntxim npaum nkaus li vos qav rau ub rau no no na. Ces ub, lawv mam mus muab npo tau. Ces ua cas tub Txos twb poob dej tau ob peb hnub, tub Txos ces tib tug tuag ntxhais taws ho ntsej muag ces tsis paub hais, phwj yaws xwb ho nyob rau Tej me qaum ko taw tej ces twb pib hle tawv lawm no na, mas tsau tsau dej tau ob peb hnub ces ntshe cov nqaij kuj tsis lwj thiab tiam sis zoo li txham dej los yog li cas ces pib hle tawv ua dog ua dig lawm thiab. Yog tias koj tuav zoo zoo xwb no kuj tsis npaum cas thiab, yog koj tuav kiag tej ko taw tej sib sib zog nqa ces zoo nkaus cov tawv twb pluam kiag pluam kiag lawm no na. Ces mam li coj tub Txos coj los mus rau tim ntug ces lawv mam li sib qw sib qw ces mam li mus txiav ntoo los mus ua zoo li ob tug nees ntawd kwv tub Txos no na. Ces thaum muab tub Txos kwv txoj los mus txog rau pem zos pem no ces ua cas lawv cov neeg laus nyob rau txheej ntawd no mas tus neeg poob dej thiab tus neeg zaj muab li cas los lawv yeej paub paub kawg nkaus no na. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces txawm muaj ib tug txiv hlob lub npe hu ua Vam Tub no na. Ces tus txiv hlob Vam Tub ntawd kuj yog ib tug txawj txawj kev cai ua neeb lauj, tsis hais kev cai ua dab lauj no los yog yeej txawj txawj kawg nkaus na. Ces ua li cas yawg tuaj nrog lawv saib saib ces yawg txawm rub yawg Kim los tom no, hais rau yawg Kim tias, Yawg Kim, koj los tom no kuv hais koj seb. Ces yawg tub ntawd txawm hais rau yawg Kim tias, Yawg Kim na, koj tus tub no tsis yog lam nyob lam poob dej na. Koj tus tub no tej zaum luag yeej ua siab thiab luag yeej muab lawm tag. Zoo li tej yam dab tsi luag twb muab noj tag lawm, luag tsuas yees siv los yog yees plhaub rau peb pom xwb. Mas koj mus txog koj sim ntsia me, koj tus tub lub ntsej muag txawv txawv ho cov nqaij ces twb hle hle tawv li ntawd, thiab koj tus tub ntawd puas tau plhis hniav mas. Ces nyob rau thaum no yawg Kim yeej hais rau tus yawg tub ntawd tias, Kuv tus tub no yeej plhis plhis tej hniav tab meeg tej tag lawm, tshuav cov hniav puas tej xwb, tab sis kuv tus tub no yeej tuaj hniav ntxov ntxov ces yeej plhis hniav ntxov ntxov na. Rau xyoo kiag xwb ces yeej pib plhis hniav los mus ces twb plhis dua tag tej hniav tab meeg lawm. Ces nyob rau thaum no tub Txos tuag ntawd ces yawg Kim los yog pog Kim thiab yawg Kim cov ntxhais mas nyias quaj nyias vij vij vwj vwj, ho tej kwv tej tij niam hlob niam ntxawm mas nyias quaj nyias tu siab rau yawg Kim nkawd los tu siab, ho tu siab rau tus tub Txos ntawd los tu siab kawg nkaus thiab tias ua cas ib sij huam xwb ho mus poob dej thiab no na. Ces nyias yeej quaj nyias lauj, qab vaj tsib taug mas nyias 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 xwb, tab sis tus yawg Vam Tub ntawd tuaj txog ces nws ntsia tib vuag thiab nws ntsia ua cas tuag tib tug phem phem ho tsawm lov ib tug hniav tab meeg no na. Ces tus yawg tub no thiaj muab qhia rau tus yawg Kim tias, Yawg Kim na, koj tus me nyuam ntawd tej zaum yog luag yees siv lawm xwb, koj sim ntsia zoo zoo twb tsis tshuav thooj koj tus lawm. Lub cev mas yeej paub hais tias yeej yog lub cev me nyuam yaus, yeej paub hais tias yog lawm ntag. Tab sis ua cas lub ntsej lub muag thiab koj sim ntsia zoo ntawm tus hniav tab meeg uas sab saud txawm lov ib tug kiag. Yeej tsis lam yog tias poob dej mus tsoo pob zeb lub li no lov na, yeej tsuas yog luag yees siv xwb no na. Mas nyob rau ntawm neeg thiab dab no mas tsis paub tias ntawm dab no ces yees siv thiab neeg kuj tsis tshua paub, tab sis nyob li ntawm zaj no na, zaj ces kuj muaj ib qho kuj yees siv thiab los nws kuj tsis dhau no na, kuj tshuav ib qho kuj ua tsis dhau thiab. Txawm ua tus lwj lwj kom los txog ntua yus cia li muab nqa loo mus pov tseg xwb los nws yeej ua tau thiab, tab sis mas yeej tshuav ib qho uas yog tias nws lam poob dej tuag dej xwb no ces kuj tsis tshwm sim tej ntawd los pom thiab, tab sis yog zaj muab lawm no ces yeej yuav tshwm li ntawd mus li no na. Ces qhia rau yawg Kim tag, yawg Kim los yawg Kim txawm cia li so kiag kua muag, yawg Kim txawm cia li tsis tshua qhuaj heev lawm no. Yawg Kim los mus tuaj tom deb tuaj deb tom no xauj ces ab zoo nkaus kuj tsis pom lov thiab. Lub ntsej muag mas yeej tib lub phwj yaws xwb, xyov yuav yog yus tus tub los tsis yog lawm thiab. Ces yawg tub qhia li ntawd tag rau yawg Kim ces yawg Kim twb txias siab lawm no na. Ces nyob rau thaum no yawg Kim mam li los ua tib zoo xauj, ua cas tej lub ntsej muag phwj yaws nyob deb ntsia mas kuj tsis npaum cas thiab, kuj tsis pom tus hniav lov hais li ntawd thiab. Tab sis ua li cas yawg tub qhia yawg Kim tag li ntawd, yawg Kim los mus xauj ze ze na, ua cas twb tsis thooj tub Txos ib nyuag qho li. Ho nyob rau ntawm tus hniav tab meeg sab saud los kuj lov kiag, nws kuj tsis yog tias lov ti nkaus hav paus, lov txij li ib nta ntau los ib ya ntau ntawm pom tseg tseem tshuav lub hav paus hniav dawb lias rau saud. Yog tsis ua zoo ntsia ces yeej tseem yog tus hniav li qub, tab sis yog yus paub kiag li ntawd ntsia tseeb tseeb ces tus hniav ntawd twb tsis kawg no na. Twb tsis yog tias lov ti pem hav paus nqaij thiab, tseem yog lov ntawm ib ya uas tshuav li ib nyuag txhuv me me ntawd tseem pom nrog tus ntawd, tab sis mas twb tsis txij tus ntawd thiab, txij tus ntawd ib ya luv rau hauv cov nqaij xwb no na. Ces Thib no Yawg Kim ces tsis pom qab yuav hais li cas li lauj, yuav muab ua dab ua qhua nraum zoov los ho yog yus me tub me nyuam yuav qhia kwv tij zej zog los ib tsam luag ho ntshai luag ho khiav tsis pab yus nta dab nta qhua thiab, yuav ua li cas thiab lauj. Ces Yawg Kim txawm rov qab mus sab laj rau tus yawg tub ntawd na. Ces tus yawg tub txawm hais rau Yawg Kim tias, Kav liam, yus ua txiv lawm tsuj nthi ntawm taw xwb, twb coj los txog li no koj ho tias tsis coj mus ua dab ua qhua, koj cia yuav muab coj mus faus xwb, es lwm hnub mam li kav xyeem tso plig los yeej tau, tab sis mas yus nyob muaj neej muaj tsav tsam yus ua li no tej neej tsa uas yog yus tej me dab laug hais tias, Ub, cas yus tej tub tej ki yus tsis hlub li, ces luag yuav xav phem rau yus. Es ntawm tsiaj nyuj ces tsis tua na, tab sis tua li ib nyuag npua kom txaus ua ib pluag zaub ntawd rau sawv daws noj xwb. Tab sis koj tus tub no ces tsis pub pam ntev na, teb hmo xwb ces tag kis sawv ntxov ces kwv kiag mus pov tseg xwb os. Dab tsi txhob hais ntau tsav ntau yam li na, tsuas pub koj thiab kuv paub xwb, tsis txhob qhia rau neeg zej zog paub tsam luag ceeb na. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias tus dej ntawd no ces luag yeej muaj tswv os. Tab sis mas peb yuav coj koj tus tub coj mus faus ces kuv qhia rau koj seb koj puas ua tau li kuv hais. Yog koj ua tau li kuv hais ces seb koj pauj puas tau txoj kev ntsim siab rau koj xwb lauj Yawg Kim. Koj yuav tsum nrhiav cov tooj npab ntawd coj los mus txiav tej yam kom ntev tsawv npaum nkaus li cov laj kauv peb tua tsiaj ntawd ntim zoo zoo rau hauv phom, tsis pub xyaw ib lub suab li na, teb cov tooj liab nkaus xwb. Coj mus faus kiag tag nrho ces sawv ntxov na peb coj mus faus ces nyob rau yav tsaus ntuj ntawd kuj tsis tsaus npaum cas thiab lauj, tab sis poob los rau thaj tsam 4 moos ntau mus rau 5 moos ntawd ces luag yuav rov qab sawv khiav, yuav rov qab mus vaj mus tsev na. Ces seb koj puas kam ua li kuv hais, kam ua li kuv hais es yog koj tua tau lawm los kuj yog ib qho zoo, ho txawm tua tsis tau los yeej tua kom nws raug mob mus li ntag. Ces tus yawg tub ntawd txawm qhia li ntawd rau tus Yawg Kim no na, ces Yawg Kim los kuj mob mob siab thiab ua cas yuav muaj ib tug tub xwb ib sij huam, ua li cas tej tsiaj nruab deg los tej tsiaj no tseem los muab yus tej tub tej ki no thiab ces chim siab heev lawm ces nyob rau hauv Yawg Kim lub siab ces npaum nkaus li yawg roj ib xaj hlawv ciaj nplaim nyob rau sab hauv xwb no na. Ces lawv txawm muab tub Txos coj los ua dab ua qhua li hais ntawd lauj, tib hmo tag kis sawv ntxov ntxov thaj tsam 5 moos 6 moos ntawd xwb ces Yawg Kim yeej hais kiag rau pog Kim lawv tias, Tsum na, kuv ua txiv kuv hais li cas nej txhob cav kuv kiag. Es kuv yog txiv kuv hais txawm zoo thiab phem los tau peb los los peb yuav peb los xwb es kuv mam hais tej kwv tij neej tsa kom peb sib pab muab tub Txos coj mus zais cia los coj mus zais qauv lawm xwb ces tsum, vim tias tub Txos lwj lwj kawg nkaus ces tej kwv tej tij los tej neej tej tsav los lam tuaj nrog yus nyob xwb, nkag tib lwm rau hauv tsev xwb ces tawm plaws nyob pawg lwj lug rau nraum zoov xwb, yeej nyob tsis tau hauv lub tsev no li. Ces wb txawm yuav ua ntau hnub ntau hmo los tsam tsw tsw ces ncha teb ncha chaw xwb ces ua li kuv ua txiv hais xwb no na. Ces pog Kim yeej quaj kawg nkaus thiab tiam sis ua li cas tus txiv yuav hais li no lawm ces tsis pom qab yuav hais li cas thiab ces ua li ntawd mas koj txiv ua li ntawd los ua. Ces hnub ntawd sawv ntxov kiag xwb lawv txawm muab tub Txos coj mus zais kiag na. Kuj zais tsis deb thiab, txoj kev uas yuav rov qab mus rau nram tus dej Phoo Hoos nrad, ces lawv txawm kwv mus ces lawv muab zais thaj tsam li ntawm 10 mev ntawm ntug kev xwb no na. Mas txoj kev ntawd nrad mas yeej yog txoj kev uas mus yos hav zoov los txoj kev mus nrwb noj nrwb haus nram dej xwb no ces yeej tsis tshua muaj neeg taug li thiab. Ces txoj kev ntawd txawm tsis tshua muaj neeg taug los Yawg Kim hais tias Yawg Kim nyiam muab tso rau ntawd. Twb yog poob dej rau nrad ces Yawg Kim nyiam muab tso rau ntawd, tab sis Yawg Kim lub siab xav tiag tiag ces tso rau qhov ntawd kom zoo thiab phem los nws sawv mus vaj mus tsev ces mus sawv ntawd rov qab rau nram dej xwb no na. Ces thiaj muab tub Txos coj mus faus lauj, faus tag ces Yawg Kim los txog ntua ces Yawg Kim los mus ua yam tus yawg tub ntawd piav qhia rau Yawg Kim. Yawg Kim los mus xuas riam txhoov cov uas tooj npab liab ntawd ces Yawg Kim los mus txhoov ces kev txhoov kev quaj kev txhoov kev npau taws mas tsis paub hais. Yawg Kim txhoov cov uas tooj liab ntawd ces txhoov tau muaj ob tauv tes los yog peb tauv tes nkaus na. Thiab nyob rau lub sij hawm thaum ntawd yawg tub qhia los yawg tub yeej qhia tias yuav tsum muab me ntsis cov uas pob tsawb txho ntawd cov zes pob tsawb txho ntawd qhuav qhuav es cov thij ntawd qhuav qhuav na, es cov nplooj uas los mus npog thij zis tsawb ntawd qhuav qhuav ntawd muab cov ntawd coj los mus ua zoo ib yam xib xyoob es tswm yuam cov tooj liab ntawd xwb no na. Es tsis txhob muab lawm tsav lawm yam ob yam no sib tim ces tua yeej raug xwb. Ces los mus sub cov plhaws pob tsawb txho ntawd thiab los mus swb cov, txiav cov tooj liab ntawd ces yawg Kim los mus ua cov ntawd ua tib tav su nkaus no na. Ces yawg Kim ces kuj yog npau taws kawg nkaus, yawg Kim ces siv cov tooj liab ntawd coj los mus ua cov suab tua tus zaj no ces yeej yog ntim rau ob rab phom kej no na. Thiab cov phom kej nyob rau xab maim thaum ntawd cov laus tua ntawd mas tsis zoo li xab maim nim no yuav tua plav tua suab zoo zoo es tua teg xam teg xwb os. Cov phom nyob rau xab maim thaum ub ntawd cov laus ua ntawd ces lam yog hais tias ib rab phom kej phom tua suab ntawd tab sis mas yog cov phom tua xob na. Muaj txog ib rab phom tiam sis muaj txog plaub lub xob uas koj tua tag nrho rub rhe lub ntawd pov tseg ces los kiag lub kej xwb ces muab lub xob ntawd ntsaws kiag rau hauv npaum nkaus, ntsaws mas txwv xwb no na. Ces yawg Kim txawm los mus npaj tau ob rab phom ntawd ho cov xob phom ntawd yog rau lub no na, ib rab peb lub ib rab peb lub ces yawg Kim txawm ev rab phom ntawd ob rab phom ntawd mus zov no na. Ces yawg Kim zov zov los mus txog rau lub sij hawm thaum 4 moos yog 5 moos ntawd, tab tom hnub qaij nroos ntawd ces txawm hnov ib lub suab zoo li av deeg nkaws ho yawg Kim ces yeej tsis paub hais tias xyov yog lub suab ntawd nrov qhov twg tuaj no na. Ces nyob rau thaum no txawm zoo li cas los yawg Kim txawm zaum tib pob rau puag pem, muaj ob tsob nyuag ntoo nyob rau pem toj no. Ob tsob ntoo ntawd mas yeej loj no, ib tsob ces yuav luag muaj ib puag, ho ib tsob ces thaj tsam luaj li cov thoob khub dub me ntawd no na. Mas ob tsob ntoo ntawd no yog tsob loj ho nyob rau nram hav ho tsob me nyob rau pem toj no. Ces txawm yawg Kim xauj kiag nram tsob ntoo nrad tuaj ces tsob ntoo pem toj pem ho ib nyuag me zog ces yeej pom khav rau lub ntxa no na. Ces thaum lub suab nrov deeg nkaws ntawd ob peb zaj yawg Kim txawm cia li feeb tsis tshua meej ntawd npaum nkaus cov av ntawd ces deeg nkaws xwb no na. Ces dhau plaws qhov ntawd xwb ua cas ntuj txawm cia li pib los nag tshauv lawm no na. Los nag xij xuaj xij xuaj rau thaum yav tsaus ntuj ntawd, ib pliag zog thaj tsam li 30 tawm nas this xwb ua li cas txawm cia li hnov av deeg deeg zoo li kum zaug khaub khawb no na, pheej rhej rhej ho npaum nkaus kum zaug khawb ntoo los yog txaug ntoo xwb tiam sis mas peb Hmoob no ces peb faus tuag ces peb nyiam nyiam muab neeg coj los mus zwm hleb zwm ntoo li ntawd na. Ces ntshe luag yog sawv los mus vaj los mus tsev, los yog tus zaj ntawd nws yuav sawv khiav na, ces ntshe nws tsa lub hleb ntawd no na thiab nws khawb lub hleb ntoo ntawd. Ces nws khawb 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 yawg Kim hnov khawb li ntawd ces lub ntxa los kuj nyob zoo nkauj li qub tab sis mas ib qho thaj tsam li ob dag tom ntej ces txawm cia li tshwm zus tshwm zus no na. Tshwm zus tshwm zus ib lub taub hau thooj li lub taub hau nees kuj tsis yog, thooj li lub taub hau aub kuj tsis yog thiab. Ua li cas thooj nkaus lub taub hau nees ntag, yeej tshuab tshuab av, yeej hnia nchaws nchia tej av ntawd, tawm lub taub hau kuj tsis loj thiab, luaj nkaus li qaum hauv caug rau tod, tiam sis mas lub taub hau ntawd txawm muaj hwj txwv muaj txoob thooj nkaus li taub hau nees li taub hau tshis ntawd na. Ces yawg Kim kuj ntshai tag thiab ho dhau plaws taub hau ntawd tawm txij nkaus xwb pwg ntawd ces yav hauv ces nplai li nplai xwb na ces yoj yawm yiag kiv lees tuaj rau pem yawg Kim. Yawg Kim yeej xav tias ub yus tuag lauj, tus yawg tub ntawd ces dag kuv xwb ces ntshe zaum no ces kuv kawg tuag lauj, pom kuv ces ntshe kawg los muab kuv noj xwb lauj, los yog los muab kuv tom xwb. Tab sis yawg Kim xav tias twb ob rab phom nkaus txawm zoo thiab phem los tua kiag xwb no ces yawg Kim nta tsuag tsuag ob rab phom ntawd cia ces tua tib teb tag nrho ua nws suab phom nrov nkoos zim rau tus nab zaj ntawd xwb ces ua nws pa ncho auv niab xwb, yawg Kim rov qab ntho nkaus rab hauv coj los mus tua tib teb ua nws pa dub nciab rau nrad thiab. Yawg Kim khaws nkaus cov xob phom ntawd coj los ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag no na. Lub hauv yog tua tag nrho lawm ces muab ntim, lawv muab thau kiag los ces ntim kiag lub tshiab tsim tsuag tsuag rau hauv. Thaum no yawg Kim los kuj yog npau taws thiab chim siab dhau lawm ces yawg Kim txawm cia li ke tua li ntawd ke caum qab los mus no. Khiav los txog ntua rau tom tub Txos lub ntxa los txog tom no ces yeej pom ua nws nplai mas hle poob kaj niab tib co nplai dub loj tsis loj, yuav luag loj ob nti ntawd. Ib daim nplai ces muaj thaj tsam ib nti ib taub teg ntawd no na. Zoo nkaus cov nplai qwj hiav txwv uas loj loj ntawd tab sis mas nws ho tsis yog zoo li ntawd, nws ci ci ib yam nplai nab thiab ci ci li ntawd no na. Ces Yawg Kim los mus txog rau tom no ces ua li cas pom ob daim nplai los peb daim nplai poob rau ntawd xwb. Pom kwj ces tho tog ntawd rau nrad kuj pom ib co niag kua dawb tsawv kuj tsis yog ntshav thiab, nws zoo li cov niag kua tsawb uas koj mus txiav, cov tsawb pheej ua thooj ua nyuj npais pom ntawd na, lawv pheej tias cov phem tsawb ntawd. Pom cov ntawd mas nplaum ntxias mus ib nyuag qho deb thaj tsam li ob dag los peb dag rau nrad ces txawm cia li tu cov niag nplaum ntxias ntawd ces txawm cia li tsis pom txoj niag kab ntawd, xyov nws taug dej nqis hav rau nrad los yog mus li cas lawm no na. Ces Yawg Kim chim siab dhau lawm, Yawg Kim txawm tua tag nrho ob rab phom ntawd, ob lub xob phom ntawd ob teg rau saum ntuj thiab ces Yawg Kim khiav los lawm. Los txog tsev ces Yawg Kim los mus piav rau Yawg Pog Kim lawv tias, Me thaub, Yawg Tub hais li ntawd, los Yawg Vam Tub hais li ntawd, kuv mus zov muaj tiag li Yawg Vam Tub hais lauj, kuv tua laib zaj lawm tiag tiag tab sis kuj ho tsis tuag ntawm chaw thiab. Yeej paub hais tias raug lawm ntag tab sis mas nws ho khiav lawm thiab. Es nyob rau thaum yav yuav tsaus ntuj ntawd ntuj yuav los nag thiab av nqeeg nkaws ntawd nej puas hnov? Pog Kim lawv tias, Ub thaub, peb tsis hnov, peb nyob tim zos no tshav ntuj nrig, tshav ntuj nrig, yeej tsis pom ntuj los nag, yeej tsis hnov suab sab dab tsi li as. Ces Yawg Kim mam hais rau Pog Kim lawv tias, Ub, koj niam lauj, zaj ces yeej muaj tiag tiag ntag lauj. Koj tsis ntseeg, tag kis kaj ntug kuv mam li coj wb mus saib cov nplai tid thiab wb mus saib lub qhov uas zaj tawm tid. Ces nyob rau hmo ntawd Pog Kim txawm hais rau Yawg Kim tias, Ua ntsuas ntau ncauj heev ne, nyob twj ywm no ces nkawd txawm cia li pw ua hmo noj thab niam tham dab tsi thiab thab qhia rau leej twg li no na. Ces tag kis kaj ntug ua li cas Pog Kim thiab Yawg Kim nkawd mam li tuaj txog rau puag tim Tub Txos ntxa ua txuj xa mov tuaj rau Tub Txos noj ntawd tuaj txog. Lub qhov mas kuj tsis loj heev thiab, luaj nkaus li plab hlaub tab sis mas nws kuj ho tsis yog tawm hauv ntxa los kiag thiab, nws tawm li ib ob dag tod, lub qhov nws ho ncaj ncaj rau hauv lawm xwb, kuj tsis paub tias nws lem qhov twg los thiab. Tab sis cov nplai tshiav av thiab cov nplai poob ntawd ces yeej muaj txog ob peb nplai ntawd mas ces Yawg Kim thiab Pog Kim nkawd thiaj muab khaws nqa los. Ces dhau los ntawd tsis ntev xwb ces txawm cia li tau muaj li peb hnub los plaub hnub tom qab no na. Ces ua cas nyob rau hauv Yawg Kim lawv zos, lawv tus tswv zos hauv muaj ib hmo, hmo ntawd twb yuav kaj ntug no na. Ces Yawg Kim lawv tus tswv zos ntawd txawm pw pw nyob rau tag kis ntawd twb tsis tau sawv thiab, kuj yog 3 moos yav yuav kaj ntug ntawd xwb no na, neeg mas tseem tsaus tsaus zog ntawd xwb. Ua cas tus tswv zos pw rau tag kis ntawd ces txawm pom ib tug poj niam coj peb tug me nyuam no na, los ces txawm los hais rau tus tswv zos ntawd thiab los quaj quaj rau tus tswv zos ntawd tias, Peb nyob ua zej ua zos peb yeej sib hlub kawg nkaus, tab sis kuv tus txiv ntawd kuv hais tsis tau thiab tsis mloog lus. Es kuv twb hais nws los nws ho tsis yuav li kuv hais thiab, kuv txawm mus rau hauv tsev lawm es cas kuv tuaj txog nws ho tua tau ib tug kauv dawb los rau peb noj. Tua tau ib tug kauv dawb los rau peb noj ces xyov yog ua cas nws ploj tau peb hnub los yog ob hnub ces nws rov qab los txog tsev ces xyov yog leej twg ua li cas tso nkawj tso muv daiv plev nws los ua cas nws sab sab kawg nkaus ces nws tuag na. Nws tuag lawm es ntshe peb nyob ua zej ua zos peb yeej sib hlub kawg nkaus tab sis mas peb tsis muaj tus txiv nrog peb nyob lawm ces los hais qhia koj li ntawd. Es tej zaum kuv yuav coj kuv peb tug me nyuam no es peb yuav mus caum kuv cov neej tsa nyob rau lub zos puag sab nraud lawm. Es kuv tsuas los mus qhia li ntawd rau koj ua tswv zej tswv zos paub xwb, peb nyob ua zej ua zos koj yeej hlub hlub peb kawg thiab peb nyob ua zej ua zos ua ke no peb yeej sib sib hlub kawg os. Nej tuaj mus liaj mus teb, peb tuaj mus liaj mus teb yog noj yog haus los peb sib pom peb yeej tsis sib thab li. Tab sis xyov yog kuv tus txiv ntawd nws xav nws li cas nws ho ua li ntawd lawm. Es ntshe kuv yuav coj kuv peb tug me nyuam no mus caum neej tsa lawm os no ces txawm los mus hais li ntawd rau tus tswv zos no na. Ces nyob rau tag kis ntawd kaj ntug los ua li cas tus tswv zos ntawd mam li xav xav, ua cas cov poj niam nyob rau hauv zej hauv zos no kuv twb paub yuav txhij yuav txhua na, ua cas tus poj niam coj peb tug me nyuam los hais li no rau kuv cas zoo nkaus kuv ho tsis paub nws li thiab tsis tau pom nws los dua li thiab. Mas nyob rau lawv lub zos Phom Hoo ntawd mas thaum lawv los nyob mas coob kawg kiag mas ntshe tsuas yog 22 los yog 23 yig ntawd xwb no na. Ces tib cov tsev vov nqeeb xwb thiab, thaum ntawd Hmoob mas nyob rau qhov twg los yeej yog tsev vov nqeeb xwb na. Ces tus tswv zos txawm xav li ntawd, ua li cas peb twb nyob ua zej ua zos no, txhua tus poj niam kuv twb cim lub ntsej lub muag yuav txhua, ua li cas tus poj niam no txawv ua luaj kuv ho tsis tau pom dua li ne? Pheej txawm xav li no. Ces muab tham tham qhia rau niag poj niam ces niag poj niam txawm tias, ntshe koj noj tsau npau suav ntau xwb os. Tsis yog tias ib ntus no yus tau ua tswv zej tswv zos rau, yus muaj muaj plhus niam mus thab luag tej poj niam rau ub rau no lawm hnub muaj plaub ces koj mag os. Niag tswv zos ntawd niag poj niam txawm hais li ntawd rau niag tswv zos thiab. Ces niag tswv zos txawm tsis paub hais li cas ces txawm tsum no na. Ces nyob dhau ntawd los mus twb tau yuav luag muaj ib tog xyoo tom qab ntawd twb poob los mus rau lub niag caij ntuj qhib tshiab sawv daws, los yog lub niag caij ntuj sov sawv daws tab tom pib hlawv teb zom zaws los yog tseem yuav npaj yuav mus nplawm quav nroj ntawd xwb no na. Ces ua cas txawm muaj ib co me nyuam hluas mus raus dej los yog mus yos tua ntses hmo ntuj los yog mus kab teeb tua ntses los yog mus nkag dej tua ntses raws tej ntxhee ntawd no na. Ces txawm muaj ob tug me nyuam yaus mus pom ib yam pob txha ntshe ntev no na, thaj tsam li yuav luag ib yam npab ntawd. Ib yam pob txha loj mus nkaus yam pob txha nyuj tav nyuj ntawd, tiam sis kuj ho tsis yog pob txha nyuj thiab. Zoo li cov zeb tub txuab tsawv ho ua thi tsawv ho ua koob ua nplai tsawv li ntawd xyaw no na. Ces me nyuam txawm muab nqa los mus rau pem zos pem no rau cov laus saib no ces ub, niag tswv zos mam li tias, ub, ntshe kuv zaj npau suav ntawd yog lauj, twb tau ntev no lawm thiab. Tab sis lawv tias lawv tus txiv tuag no ces tej zaum yog tus dej nrad muaj tswv li hais tiag lauj. Ces mam sib piav sib piav sib noog sib noog los mus ces tus yawg Kim mam li qhia tias yawg Kim tua li ntawd no ces lawv thiaj li paub tias nyob rau lub zos Phau Hoo ntawd mas thaum ub muaj ib tug yawg Kim ntawd nws tau tua zaj tiag tiag no na. Es nyob li txoj no no ces nws kuj yog los mus kawg thiab los mus xaus tseg li no lawm xwb. Es kuj ua zoo siab rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws uas nej ho caum kuv ua ntu zus los thiab. Es nyob rau hnub tshiab tom ntej no seb kuv ho npaj tau txoj zoo li cas no los kuv mam coj tuaj tham piav pub rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog dua thiab. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus sawv daws.